Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Кху чохь мел болчаьрга а салам-маршалла ду, тӀаккха нохчи хьоьга а салам ду. Делахь, нохчи, оцу Зелимхах лаьцна хӀора шара дӀаваьллачу дийнахь а, иштта цхьа кхечалгӀа дийнашкахь, эфиршкахь вай вийца а вийцина, хьеха а вина, цунах керла хӀума ала, адаман ца девзарг довзийта атта а хир дац, Зелимха вевзаш къонах ву вайн нохчийн къоман исторехь висина ваьлла. Аса, Аслан Масхадовс, цаьршинна юкъе дона вистхуьлуш, цаьршинна юкъе наха питана дина, иштта цхьа вас йоьжна хӀума дара-кх вайна хууш дона. И дӀадерзош цу юкъе хьийзина ву, цу хенахь Асланас цунах дина тоьшалла дийцина ас, иза и ладаме хӀунда ду, и шиъ вайн нохчийн къоман истори ву, нохчийн къоман кӀант ву, нохчийн къоман пачхьалкхан коьртехь лаьттина ву ши президент хилла. ТӀаккха Зелимха оцу Асланал хьалха лаьттина ву, тӀаьхьа тӀевеанчу президенто шел хьалха хиллачух дукхахьолахь и хӀума къовсаме хуьлу дела, дика тоьшалла дийр дацара, оцу Зелимхегара баккъала а и цецвоккхуш диканаш дийлина ца хиллехь. Цо дина тоьшалла ас дийцина, юхадуьйцуш хан йойур яц аса. ТӀаккха кхиболу дуккха наха Зелимхин дина тоьшаллаш вайна хезна ду. ТӀаккха Махьмуда динарш ду шорта чохь тоьшаллаш. Суна тидаме лаца луург дара иза, къонах хилар, цо ша нохчийн къоман хӀуманна тӀера, ша вийна-м ца Ӏаш, шех дамар цацдичи а, ша юхаверг хилла ца хилар, массо а хӀума цо гайтина, ас Кремль чохь гайтинарг тоьаш ду. ТӀаккха вайн нохчийн къоман цхьа декъазалла ю аьлла хета суна, шира заманахь къонаха шеца къонахча лерг вуй хаьара вайн, тӀаьххьара заманахь и топ текхош верг къонах хеташ, тӀаккха тахана осалчу наха а ю и тоьпаш текхош, уьш караэцча, ша баккъал шех къонах тарлуш, уьш зама еана вайна. Баккхийчара суна дагадогӀуш дара, къонахчо къонах вийриг герз дац, я майра яц олуш, къонахчо къонах вийриг иза къонахчун амал ю олуш. И амал шеца йолуш вара Зелимха. Къонах амал йолу стаг цхьа иза шен сица доккха йолуш, шен сица комаьршалла йолуш, шен сица нах безар, нахана везар Далла бен луш дац дона. И шеца долуш вара иза дона, тӀаккха ша цхьа амал буто йолуш, вай ду вай. Вай адамаш хало тӀехӀоьттича дона, вай сина кӀадаллий, вай гӀийлаллий вайн хаало, тӀаккха Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина ду, шуьгахь массо а адамегахь и гӀийлалла кхоьллина ю, шуьгал гӀийлалла йовзуш, шуна атта динарш а бохуш, аяташ ду Къуръан чохь даьхкина масийттанхьа ду. Къонах стагегахь а сина буто хуьлуш ю дона. Бохам тӀехӀоьттинчу хенахь, оцу бохамех гӀайракх санна орца олий чекхволу иза. И чекхволуш гича нахана масал хуьлий, нах тӀаьхьахӀутту дела, цо хьалха воьду некъ боккху дела, тӀаккха иштта долуш ду стагех къонах дона. И амал шеца йолуш вара Зелим. Юха кхин цхьа кица ду нохчий, кӀохцалг кхуьушшехь, жима долушшехь, кӀохцалг кхуьушшехь ира кхоьу олу, кӀохцалг жима долушшехь ира хуьлу олу. И бохург хӀун ду, къонахчун амал, и ша къонах валахь, и къонахчун амал цуьнгахь елахь, жима волуш дина цуьнца къаьсташ хуьлу иза дона. Зелимха, революци аьлли, революци аьлча цхьаболчара къобал ца до иза, и нохчийн пачхьалкх маьрша ю аьлла кхайкха а далли. Оцу политикан тӀегӀан тӀе и вала а валли. И шен муьлхха а нохчий вахархо санна, оцу Нохчийчохь вехачу хенахь, лелачу хенахь а, син кӀезиг нахега лалуш вацара иза. Цуьнан амал а ца лалора, цо цхьа кӀеззиг дуьнен чохь дона, цу хенахь кхин яккхий таронаш яцара, советан Ӏедал долуш, нохчашна хӀума могуьйтуш дацара, цхьа хӀуманна тӀехь толам баккха, цхьана хӀуманна тӀехь дона, коьрте хӀотта, цхьана хӀуманна тӀехь шегара хьуьнар гайта, оцу Ӏедало ца магош дихкина долуш, бекъ шайна бохкабелла лай амал йолу нах боцурш, цхьанний хӀуманна тӀехь дона, дӀабаха буьтуш бацара нохчий. Оцу заманахь цуьнгара, масалан, цо язйеш йолу поэзи, поэт вара иза, цуьнан байтех буьйлуш нах хаабелла суна. Цунна тӀера бедарх буьйлуш нах хаабелла цунна. Цуьнан дегӀах Дала шен елла йолу билгалонаш ю уьш дона, стаг сакхт валахь даже, и сакхталла цунна Дала елла ю иза, цунах кхарда мегаш дац вай ма хаара. Зеламгахь сакхталлаш, дегӀах сакхт вацара иза дона, чолакх вацара иза. И цунна суна, ас тидам бина дац, и цунна 201 бесехь бац бахара, И къорза бӀаьргаш олий, цунна тӀера бедар юьйций, цунах и хӀуъа дина, и емал ван гӀерташ, дашца дона, и вожа ван гӀерташ, цунна тӀера къинош дӀалехьош, и ла ца луш, дукха нах бара. Суна дага мел вогӀу иза Элимх. Суна иза 1990-чу шарахь вевзина ву, совет Ӏедал долуш. Со вай нохчийн пачхьалкхан университет дешархо вара, студент вара со, нохчийн меттан филологехь, иза поэт вара. ТӀаккха тхан факультете шайн байташ еша богӀура поэташ, и вогӀура, Бексултанов Муса вогӀура, тӀаккха Бисултанов Апти вогӀура, кхин берш богӀура, оцу хенахь вевзина ву суна Зелимха. И Зелимха цу хенахь дуьйна оцу вай республикехь нахе лалуш вацара иза дона. ТӀаккха хетахь нахана иштта цхьа адамо яьккхина цӀе ю иза, цхьаболчу генара кхетам боцучу нахана цхьана адамо кхечу адаме гӀо ма аьллинехь, и тӀелаца кийча хуьлу, шайна и стаг вевзина а воцуш дона. Иза хазне санна сакхт ду иза дона, адамийн гӀийлалла ю иза. Амма кхетам болу нах, цхьана стагана, цхьана къонахчунна нах луьйш балахь, и хӀума хьажа а хьожий, и шаьш дона, и цунна дуьйцург бакъ ду дац хьожий бен дона, цунна мах ца хадабо. И санна болу нах дукха хуьлуш бац. И Зелимха дӀаваха-ваханчохь дона, оцу политика тӀехула, цунна лелар тӀехула, цунна хӀуманна тӀехь къар ца валарца, хӀунда аьлча КГБ и къарван ма гӀиртиний церан студенческий дона пхьармат. Цара и цхьаьнакхетаралла вовшах а тоьхна, байташ яздеш, уьш цхьаьна бетталучу хенахь, цхьаьллиг цхьа Ӏедална цу хенахь, уьш кегий а хилла, Ӏедална луьйш ца хилла, деккъа шайн даймохк безар, патриотизм эр ду-кх вай, даймахке безам бийцар бен. Шайн байташкахь кхин хӀума а долчу заман чохь и кхераме а хетта, хӀорш юьхьарлаьцна, хӀорш хьийзочу хенахь, Зелимха къарвелла вац царна. Зелимха хазне санна, ас ма-аллара, буто амар йолуш стаг вара. КӀеда чухула, кӀеда а волуш, дог кӀеда а волуш, и нахаца цунна нехан бохам гичи, нахана хьовзам гичи, цунна готта хьовзар, цунна са хьовзар, и гичина хуур дара иза даг чохь адамашца мел кӀадо йолуш, мел марзо йолуш стаг ву, амма бакъонна тӀехь, ша бакъ ду аьлла хьалаьцначу хӀуманна тӀехь и чӀагӀо йолуш вара иза. И сина буто, сина амал чӀогӀа йолуш хилар, и долуш вара иза. И къонахашкахь бен хуьлуш дац иза. И хӀума дукха нахе ла ца лора. Юха къаьсттина цара нохчийн пачхьалкх кхайкхина, Зелимха цу накъосташна цу хенахь жима стаг ву. Соьга цу хенахь и ВДП нисса цу шарахь кхоьллина ю иза. Цу юкъе и там еш чубуьйлу аьлча, ас тхо цига веана студенташ юкъахь вистхилла тхуна юкъера цхьа масех студент ваха а вахара аса цу партии, и вайнахский демократический парти юкъе масех студент вахара. Ас Зелимхе элира хетахь, со хӀинца доьшуш ву, шух сох пайда хир бац. Со кхана деш ваьлча, шуна сох пайда алсамо хир бу, со дешна ма ваьлла вогӀур ву шуна аьлла, со хӀета ца вара аса парти юкъе. Делахь юха тӀом баьллачу хенахь Пакистане деша вахана волу эшар дӀа а хецна, хӀинца махкана, мохк гатбелла, махкана хӀинца гӀо оьшу хан ю аьлла, со цӀа веача, юна тхойшинна юха, тхойшинна дахарш цхьаьна вовшех дона кхийтира дона. Цул тӀаьхьа юха тхойшинна гергарло марса делира. Ткъа цу хенахь ас дага а даийтира цунна иза, хетахь ас аьлларг хӀара дара хьуна, Зелим. Тахана со оьшуш ву, тахана со цхьанхьа дешна а ваьлла, шолгӀа дешар юкъара делахь а, сайгахь тахана пайда алсам а болуш накъост хир ву суна шух аьлла. И тӀом дӀабаьллачу хенахь цо со Малайзе, жима а вара хетахь дона, 23 шо бен дацара, ас цига Малайзе нохчийн къоман векал ву аьлла билгалваьккхира. ТӀаккха хета, ас махкана дона, дов хьакъ дӀа ца далун кхоьруш, ас сайн хьехархо Джумуханов Руслан, иза хьалха ваккха, со ма ваккха, со хӀинца жима ву, суна Ӏемар ду, цунна и болх бан хуур ду аьлла, тхоьш цхьаьна дӀавахара, со цунна гӀоьнча а волуш дона. Ну, Зелимхо, со хӀунда вуьгу аьлча, цига шайна хӀокху хӀуманех чекхваьлла тешаме верг дешнарг веза аьлла, и дешар, иза пайдена ду иза дона. ХӀума дешча бен хьоьгара алсам пайда хьан ца болу, накъосташна а ца болу, махкана а ца болу, къомана а ца болу. Делахь иштта оцу юкъахь и пачхьалкх кхайкхинчу хенахь дӀавоьдий оцу пхьоьханехь и митингаш лаьтташ, вай цхьа внутренний конфликт яра-кх вай, оцу гӀазкхаша шайн дааршка, шайн хьаьвдине марзбина болу нах, и хьаьвда дӀахецалуш бацара. ТӀаккха Зелимхана санна болчу вай нохчийн къонахашна тӀехь доцурш кхухкуш, и къам, къоман даккхий политикан категоришкахь кхетамаш ма ца хуьлу, хӀинца хьалха долчу хӀуманна кхетам хуьлу. Хьажал, цара хӀокху пачхьалкхе чохь хӀара а ца дина, важа а ца дина бохуша, ХӀокху Махьмуда билгал ма-даккхара, цхьана шарахь, шина шарахь, 10 шарахь хила йиш йоцу хӀумаш. ТӀаккха кхин гена хьежа а ца оьхуш, и Советский Союз йоьхча, и вай лулахь, оцу Россия чохь йисина йолу лулара республикашкахь ма бацара цара буьйцуш болу аьттонаш, цара юьйцуш йолу догӀун условиш хӀиттийна догӀун. Уьш ца гуш, царна тӀехь доцург дуьйцуш, иштта хьийзаш бара и нах догӀун. И бохкабелла болу нах буй. Амма уьш ца хилча, массо шен юьртахь, вогӀучохь, воьдучохь, и Зеламха осал нахе, гӀазкхаша олу-кх, цхьа мерзопакостный, гуттар а просто осал ца Ӏаш, цхьа гуттар а боьха осал нах бу уьш догӀун. И нах вай адамаш юкъахь, уьш болуш бу массо а къоман юкъахь санна. И санна болу нахе уггар чӀогӀа ца лало къонах. Достойный стаг ву, и гича, церан Ӏалам дуьхьал долу хӀара. Шаьш шайн гӀийлалга а гуш, цхьа вуьззина стаг гича а догӀун, церан Ӏаламега и лалуш вац и стаг догӀун. И Зеламха лацалуш нах сайн дахарехь дукха гина суна. Даже Джовхарна а, Дала декъала войла, и шиъ а кхин дӀа мел бахана болу вай къонахой, Джовхарна а бара луьйш нах бара, реза боцуш нах бара. Делахь и личный невосприятие ю, оцу адамийн личностное невосприятие, оцу Джовхаре чу чӀогӀа яра оцу Зеламхин, адамашка лалуш вацара иза догӀун. И цо оцу адамийн величина ю, цунна воккхал, цунна личностный воккхал гойту оцу и адамийн боьхачу нахе, и ледарчу нахе, осалчу нахе ла ца валаро. Президент лаьттана а ваьлла, дуьххьара тӀом дӀабаьллачу хенахь, цкъа дӀахӀоьттина, и цӀено дан йиш йоцуш, жим-жим тӀехӀиттина, иштта хӀусамаш яра цуьнан догӀун. ТӀаккха шена яздархочунна хуур ду иза, серло чохь мел ладаме ю хӀусам чохь яздеш волу стагана. ТӀаккха жима буьххьех хилар гена иштта ша йозано кӀаддинчу хенахь шен бӀаьрса дӀакхарстийча догӀун, жима иштта дехьа а нист гуш, я хьун гуш, я аре гуш, и хила лакха хилар. ТӀехула иштта хала, ткъа тӀекӀал яа даккхий цӀенош дацара, иштта тӀехула цхьа ши цӀа дара-кх цунна дина хала хьаладоьттина. ТӀаккха цу тӀехь шен балкон таеш, сварка еш волуш, ша сварка еш волуш, тӀех волуш церан юьртара цхьана воккхачу стага: «ДӀавалахь, дӀадогӀун, нахана хьо миска а ца моттийча, эцу хьайн мах дӀа а белла, хӀунда ца йоьду хьайн сварка хьо, и Ӏитта а ца гӀерташ эцу тӀе догӀун», — аьлла. Хьажахь, и къамел дог дикачу адамо ден долу къамел ма дац иза догӀун, шен дог боьхар ю цо гайтинарг, Зеламхин хӀума ма дац цо гайтинарг. Зеламха шен декъа тӀехь шега хьега лучу кхепара, даже шен и таро хилча дӀаяла, шен самукъа долуш хила там бу цунна шен декъа тӀехь куьг тухуш, сварка еш, кхидеш догӀун. Шен дог боьхалла, и Зеламха шега ла ца валар, и паччахь лаьттина хилар, и ду оцу стага гучудаьккхинарг догӀун. Дуккха хан яьллачул тӀаьхьа и дага а оьхуш, и хьадуьйцуш вара соьга Зеламха догӀун. Цунна дог Ӏовжийнера цо. Дагахь лаьттинера цунна и хӀума. Поэт волчу нахе, хӀун до догӀун, шекъанах веза догӀун, и поэт хӀун ю, хьо мича деша вахана, хьуна цо хӀун рицкъ дохьур ду бохуш, и хӀумаш юьйцуш догӀун. Юьртахь, кхин дехьа-сехьара махкара дерг ца дийцча догӀун. Иштта цхьа цельный йолу личность бен адамега ца лалуш хуьлуш яц догӀун. Суна тахана билгалдаккха лиънарг иза бакъалла а догӀун, ша жима волчу хенахь дуьйна, ша кхиъна вогӀучу хенахь дуьйна хилла ву и стаг иштта. Шен кийрахь йолу син амалшций хилла ву иштта. Иштта ца хиллехьара, хӀинца вай эсехь висина волу президент лаьттина, тӀамах чекхваьлла, Дала оцу тӀам тӀехь, дуьнен тӀехь уггар йоккха йолчу пачхьалкхан, ядерный держава йолчу пачхьалкхан тӀехь вай нохчийн къомо толам боккхучу, оцу къоман хьалха волуш и толам тӀебаийта, и сий оцу стага дийр дацара, и сий шен дан хьакъ долуш и Зеламха стаг ца хиллехьара. И оццул хӀума дӀадахьа, оццул хӀуманна шена тӀелаца, оцу хӀуманах чекхвала и къонах ца хиллехьара. Суна тахана, нохчий тахана билгалдаккхало, и цхьа хӀума ду суна, кхин дехьа сайн хабар дажа а ца деш, кега а ца деш, иштта и аса тахана дечу къамеле ладоьгӀучарна даг чохь и диса а лууш, кхидолу хӀуманех эца деш, иштта цу тӀехь кхачор ду аса, Дела реза хуьлда. Я вообще говорю. Я нельзя. Вы можете меня советовать. Всё. Я не терплю таких оскорблений. Если это присуще для российского руководства, тогда это другой вопрос. Для меня это не присуще. حي الكتائب في ثرى الشيشان، صاغوه مجدا، صاغوه مجدا بالنجيع القاسي.